Hari pertama pulang kampung. Hai warga. Nah guys, kali ini pagi-pagi beta su kasi mandi ade. Karna ini pas kita pulang kampung, ade tuh ada sakit, jadi katorang kompres dia dengan aer panas dulu. Setelah itu beta maso kasi baganti dia, lalu kasi susu dia. Setelah itu mau kasi tidur dia dulu, guys. Setelah ade tidur, beta ke blakang, ternyata mama ada cuci piring. Setelah mama cuci piring, beta di sini cuci pakeang sadiki dulu. Ini beta pake sikat manual ya, guys. Nah, guys, di sini tuh aer tuh seng bayar, samua gratis. Baru aer tuh seng pake kasi mati, pokonya akang bajalan 24 jam. Jadi kalo su pulang kampung bagini tuh kaya mandi tuh paleng puas skali. Oke, guys, setelah itu beta langsung spul akang skali, lalu beta liat mama ada pi cari sayur paku-paku. Akhirnya beta hati kurang sanang, beta pi iko antua par iko cari daun paku-paku, guys. By the way, daun pakunya ini di samping-samping rumah saja, guys, itu banyak skali. Akhirnya ini beta su iko antua, ternyata antua dapat su lumayan banyak, tapi antua bilang pi ka sana ambe lai, akhirnya beta iko par peti. Alhamdulillah, guys, ini banyak skali, jadi hari ini seng perlu beli sayur lagi, guys. Nah, guys, untuk sayur paku ini, ini daun liar ya, guys, atau pohon liar, jadi kotong ambil tuh seng ada orang marah. Dan ini kotong lanjut di blakang rumah, ternyata di blakang rumah ini juga banyak, guys. Kotong lanjut peti semua tanpa taruh sisa, guys. By the way, ini mama punya rumah tuh cuma dua rumah saja di sini, jadi tuh mama pung tetangga cuma satu orang saja, guys. Oke, guys, lanjut. Di sini mama lanjut bikin sayurnya. Di sini beta lanjut menyimpan di depan, guys. Nah, guys, selanjutnya, dan di sini ade tuh sudah bangun. Jadi, guys, beta langsung menyimpan tempat tidur tadi. Setelah itu, ya sudah, guys, itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye-bye, guys.